Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, sahat ma hita tu Minggu sadari on, Minggu ujung taon parhuriaon. Jala laos dison do hita manangihon angka goar-goar ni donganta naung jumolo sian hita saluhutna. Alani i do amang inang, tajangko ma hata ni Debata na gabe parbohalion ni partondionta laho mangongoti angka ari-ari dohot angka ulaonta. I ma na tarsurat sian 1 Korint bindu 15 ayat 50 sahat tu ayat 58. 1 Korint bindu 15 ayat 50 sahat tu ayat 58. Hujaha ma di hita saluhutna. On do na hudok disi ale angka dongan, ndang tarbahen sibuk dohot mudar manean harajaon ni Debata. Jala ndang tartean na olo busuk i hatongtongon. Hahomion do na hudok on tu hamu. Ndang saluhut hita monding, alai saluhut hita paubahonta. Tompu di bagasan sangkidop mata, di pangkuling ni sarune na parpudi. Ai mangkuling ma sarune, gabe hehe ma angka naung mate i tu hatongtongon. Laos paubahonna ma anggo hita. Ai ingkon hatongtongon do manoluk na olo busuk on. Jala hamu ngolu na manongtong do manoluk na olo mate on. Alai dung disoluk hatongtongon i na olo busuk on, jala disoluk hamu ngolu na manongtong i na olo mate on, disi ma jumpang hata na tarsurat i: Nunga tarbondut hamatean, nunga soluk hamonangan. Jo hamatean, di dia hamonanganmi? Jo hamatean, di dia sorokmi? Alai dosa do sorok ni hamatean, jala patik i do gogo ni dosa i. Alai mauliate ma di Debata, na pamonang hita marhite-hite Tuhanta Jesus Kristus. On pe hamu angka donganku na hinaholongan, marsihohot jala so muba-uba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Ai diboto hamu do, ndang magogo halojaonmuna di bagasan Tuhan. I do sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, na pasti ndang sirang hita sian hamatean. Jala hamatean i kepastian do i di pardalanan ni ngolunta on. Ndang adong na boi mangolu saleleng ni lelengna. Jala marujung do pardalanan ni ngolunta on. Molo pe tabolus partingkian dohot waktu naung pinasahat ni Tuhan i di hita saluhutna, sada sihamauliatehononta do i. Salah satu yang harus kita syukuri, ala dilehon Debata dope tu hita umur sahat tu partingkian nuaeng on. Alani do amang inang na hinaholongan, on do na gabe soara manang turpuk ni Debata na sinuarahon ni apostel Paulus di huria Korint. Asa ganup na mangolu mangihuthon Kristus i, ndang na gabe putus panghirimonna di Debata. Ndang na gabe putus haholongan ni rohana di Debata. Nang pe marsirang hita sian daging, nang pe marsirang hita sian mudar, alai hamamate ni jolma i naeng pabutohon diri do ibana rap dohot Jesus Kristus di surgo hasonangan i. On do na gabe parbohalion ni halak di partingkian nuaeng on. Kematian bukan lagi menjadi sebuah misteri yang harus kita takuti. Ai sahat do hita saluhutna disi. Na paimahon antrian do hita. Adong do na parjolo, adong do na parpudi. Molo tabereng nangkaning sian umur ni na parjolo i, adong mate naposo, adong mate na matua. Bahkan adong nangkaning na 7 ari umurna dipasahat Debata tu iba. Alani aha do haroa jambarta na mangolu songon siihuthon Kristus i hita, amang inang? Orang yang percaya kepada Kristus sebaliknya harus bertanya kepada dirinya bahwa kita juga akan berakhir kehidupan ini. Sahat do hita annon tu partingkian naung tinontuhon ni Tuhan i pardalanan ni ngolunta on. Sahat do hita tu titik akhir na pinasahat ni Tuhan i di pardalanan ni ngolunta on. Antong ndang adong be hape na boi tapangasahon di bagasan ngolunta on. Marujung do sude ngolunta on. Marujung do sude ketampanan ni amang. Marujung do sude kecantikan ni inang. Salpu do sude hape angka na pinasahat ni Debata di bagasan ngolu. Alani do tabahen ma angka na uli na denggan naung pinasahat ni Tuhan i di hita saluhutna. Jo hamatean, di dia hamonanganmi? Jo hamatean, di dia sorokmi? Alai mauliate ma tadok tu Tuhan i. Nunga dipundut Ibana be hamatean marhite Kristus Jesus Tuhanta i, naung tarsilang laho tarsilang. Mangolu ma hita saluhutna. Mate do hita sian pardagingon, marsirang sian mudar. Alai nunga rap marsonaksonang hita dohot Kristus Jesus Tuhanta i di surgo na pinarade ni Tuhan. Alani do di Buku Endenta nomor 213 ayat 4 i, taida ma jo, amang inang, Buku Endenta nomor 213 ayat 4 i. Mangolu nang mate di Jesus do ahu. Taida ma jo, amang parmusik nami. Sude hita mangido. Ndang na gabe mangaruntari sidangolok hita, amang inang. Alai naeng dohononna dison, ngolu ni halak na mangihuthon Kristus i, ndang gabe putus asa ibana di pardalanan ni ngoluna. Ndang na gabe hamatean i manirangkon holong ni roha ni jolma i terhadap manusia yang dia cintai. Tetapi Kristuslah yang merangkul kehidupan kita melalui kematiannya di kayu salib. Ndang adong be holso ni halak na mangihuthon Kristus Jesus Tuhanta i. Molo didok di bagasan ngoluna, Kristus do Bapa ninna kan. Tuhanlah yang menjadi kekuatan kita di pardalanan ni ngolunta on. Ndang adong be kekhawatiran, ndang adong be habiaron, ndang adong be putus asa. Molo rap do hita dohot Ibana, dipamonang Kristus i do hita saluhutna. Jadi huparatehon nangkaning di tingki na mangendehon ende 347 i, na di ayat 2 i, bah, dohot do hape sude, ndang adong hape na tading na rohangku nangkaning. Ala semangat do sude mangendehon. Asa unang adong na tading di Buku Endenta nangkaning nomor 347 ayat 2 i. Jadi hati-hati hita, amang inang, so tung adong na tading, so tung adong na tinggal. Molo pintor rade jamot, rade padot hita paimahon angka na pinasahat ni Tuhan i di bagasan ngolunta sian Tuhan. Saonari dipasahat ma tu hita na mandok, Memento mori, memento mori, ingatlah hari kematian. Ingot ma, pasti ingkon mate do hita. Ai i do na mambahen asa pajumpang hita rap dohot Kristus Jesus naung tumompa hita saluhutna. Boi do tabereng tanganta jo, amang inang, talapak ni tanganta i tabereng jo. Aha do borhatanna disi kan, sai hera adong do huruf M di sabola kiri dohot kanan. Ingot ma, memento mori, ingatlah hari kematian. Marujung do, apala dipajago-jago hita na mangolu. Kan i do nuaeng, selesai do sude, tamat do sude, ndang adong hita mangolu, kan i do nuaeng. Marujung do sude pardalanan ni ngolunta on. Antong aha do parmualionta? Aha do na tatiop? Ndang magopo holong ni roha ni Debata. Tidak sia-sia kasih setia Tuhan bagi orang yang setia kepada-Nya. Kristus yang telah memberikan itu kepada kita. Dan Kristus akan mengambil kehidupan kita dan bersama-sama pajumpang rap dohot angka na tahaholongi, sai marsipaidaan do sude angka na porsea, dung sahat di langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Kita akan bertemu kelak di surga yang sudah Tuhan janjikan itu dalam kehidupan kita setiap hari. Alani i do, amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, na pasti kita juga akan kembali dan kita akan selesai dalam kehidupan kita ini. Tetapi bagaimana kita menutup lembaran kehidupan itu dengan baik? Maka awalilah kehidupanmu dengan baik. Starting well, ulangi jo, amang inang. Starting well. Amang, holan amang, holan amang, sola gratia do na mamboto i. Starting well. Na i pudian, ndang adong do pikir. Starting well. Amang, starting well. Iya, berarti awalilah dengan baik. Awalilah dengan baik, proseslah dengan baik, maka akhirilah dengan baik. Anggaplah hari ini adalah hari terakhir hidupmu, maka kamu harus melakukan yang terbaik dalam kehidupan. Molo sadari on do tingki parpudi di bagasan ngolum, naung ma na denggan di bagasan ngolum. Asa unang magopo sude. Supaya tidak sia-sia semua yang Tuhan berikan itu dalam kehidupan kita. Karena Kristus telah memenangkan kita, menguatkan kita, dan memberikan kita kehidupan yang kekal. Ro di saleleng-lelengna, selama-lamanya. Ndang tanggung-tanggung, amang inang. Holong ni roha ni Debata. Jala ndang tanggung-tanggung ibana mandok on. Ro di saleleng-lelengna do lehononku di ho asi ni roha molo porsea ho di bagasan wargu na baen. Amin. Martangiang. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Jesus, Tuhan. Nunga hupungka hami be Tuhan pardalanan ni ngolunami di bagasan angka na uli na denggan. Sai marsahat ma goarmu na badia, jala marmulia ma Ho Tuhan di angka pardalanan ni ngolunami. Hupasahat hami ma tu Ho Tuhan daging nang tondinami, asa Ho na mangaturhon saluhutna, hombar tu lomo ni roham. Pasupasu saluhutna ruas ni roham dohot parhalado ni huria. Asa tongtong di bagasan pamujion dohot holong ni roha na sian Ho. Marsangkap ma Ho Tuhan, marhite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amin.